Wih, pakai Zhongli. A blizzard looking statue that appear to be made of salt. これは彫像？いや、人だ。はあ？この人たちは塩の魔人の信者だったんだろう。おうし、おうの。こんな風に。この遺跡に一体何が隠されてるの？新天道地。Gak ada rewards kah? Oh iya, gua kasih tahu buat build party yang bagus itu ada satu great sword sama satu panah itu bagus itu. Kalau panah buat lawan apa itu namanya? Golem buat lawan intinya. Kalau great sword buat lawan tameng. Terus kalau bisa ada satu api juga buat lawan tameng yang kayu. Nakani shio ga hanbun haitteru wa. Tada no shio ire daro. Shio no majin wa bimbou na majin da na. Ore no shitteiru kagiri, sore wa futsuu no mono janai. Taka ga hanbun, saredo hanbun.永遠に変わらない。え、つまりいくら使っても中の塩は減らないのか？その通りだ。無限の塩を生み出すなんてやっぱり塩の魔人の力はすごいわ。ここまで苦労してやっと見つけたお宝だ。こいつは俺のだ。無限に出てくる塩、それを売るだけで十分に儲かるはずだ。塩の魔人の遺産をそんなことに使わないでくれる？クリメント殿がそれを欲するなら契約に従って次は彼女がもらう。問題ないさ。こいつより金になるものはなさそうだしな。Oke, ini yang cowok ini di sini udah setuju loh ya. Yang selanjutnya buat yang cewek itu rewardnya. Rewardnya. Kontrak ni setagai. Ubai ai wa yamete oku wa. Dewa, saki ni susumo. Terus, enggak ada kotaan ini.言うことなし。天理チョーク。おっ、ランスマーってくせた。おいに。平気立先人。Wah, ini ada box ini. Kayaknya habisnya ini lewat ini. Gak ada kotaan lagi kan? Hmm, tada no jōgi daro. Taishita koto nai. Kore wa sokutei kigu no hitotsu nano yo ne. Sono tōri. Shikashi kore ni mo shio no majin no chikara ga aru.これを地面に刺すと、そこから塩が溢れてくる。深く刺すほど得られる塩の量も多い。つまり塩の豊作だ。それって俺の塩入れよりもすごいじゃないか。では契約に従い、この定規は彼女のものだ。ダメだ、認めないぞ。俺が出した金だ。なんで俺が損しなければならないんだ。
Tuh kan, seenak jidat banget ini si Fatui ini. Sore ni, koitsu nan no yaku ni mo tatte nai shi, zettai ni mitome nai. Yappari kou naru no ka. Ini, yang ini apa ini? Well, we are on the topic of useless people. Yang satu aja lah. Tsumari, 契約を破るのか。だったらなんだ。この遺跡の罠もほとんど分かったし、あんたがいなくても結構。そもそも、俺が雇い主なのに、なんであんたに従わないといけないんだ。契約を結んだからだ。ガンウォーテイ君はこう言った。契約を保護する者は岩食いの刑に値すると。それはリーウェの神だろう。俺はスネージナヤから切った。岩食いの刑、その身をもって体験するといい。無事じゃ済まないがな。Langsung jadi Fatu. Langsung jadi agennya. Mana ini musuhnya anjir? その獲物も没収する。この先に行く資格はない。猿がいい。クソ、覚えてろよ。考古学のためとか言って結局嘘だったな。 At last we had our guard up. I hope you never become as greedy as him, Paimon. モロは大好きだけど悪いことはしないぞ。彼は貪欲で間違いを犯した。しかし貪欲の他にも契約を破る原因はまだまだある。渇望する者を前に契約を守れる者はどれほどいるか。これを機にはっきりとさせよう。あ、何のことだ？この考古学チームに考古学を目的に来た者はいない。どうしてそう言えるの？お前は考古学の初歩的な知識も文化財もよく知らないが、潮の魔人に関する知識だけはかなり詳しい。考古学や文化財よりも潮の魔人自身に興味があるのだろう。またお前が話した潮の魔人の伝説も、その多くは銀元町に伝わっている。それ以上言わないで。勝利殿はやっぱり物知りなのね。何もかも見抜かれてるわ。そう、私は考古学者ではなく、リーウェ七星八門の一つ遠行を担当する銀元町の者よ。私たちの祖先はかつて魔人戦争中に潮の魔人に守られた民だった。 Come to think of it, I have never heard you say Rex Lapis. I never heard you say Lord of Kyu. Rex Lapis. 確かにモラクスっていう名前を口にするリーユエ人はめったにいないもんな。戦争中モラクスが私たちの神を殺した。潮の魔人の力を奪うために。
憎いわ。でもリーユエはモラクスのリーユエ、歴史だって改ざんされてるに決まってる。だから証明したいの、モラクスが悪で残酷な一面もあるってことを。ふん。契約に従って真実をちゃんと公正に判断してくれるわね、勝利殿。もちろんだ。それにリーウェはもうモラクスのリーウェではない。ついてこい、答えはこの先にある。Oke, lewat kiri. Ambil box. Terus lompat. Yuragun koto nasu. Oh, enggak jatuh kan itu tadi. Oke, pasin di tengah. Shinten Dōji.揺らぐことなし。わっと、まわんらき。いざ、はっはっは、はっはっは、やり、や、はっは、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 やり、いざ、は、は。ini hancurin dulu ini。tamengnya。Nah ini gunanya greenshot itu buat ngancurin tameng. Oke, sini. Sekiari. Iza. Eh, belum penuh ya? Sorry, sorry. Ulti gua belum penuh. Alah.Kabur yang ini. Ha, ha. Hekiri Senji. Kiyari. Amai. Ha, ha. Amai. Yuragu. Sekiyari. Sekiyari. Ya. Ya. Ha, ha. Ta. Ha, ha. Sekiyari. Ha. Ha. Ta. Ya. Ha, ha. Nankō furaku.Ini api ini. Ini hancurin dulu ini tamengnya. Hey Barbara, ikuyo. Oke.揺らぐことなし。いざ天道万象。ふん。いざ、いや、ふん。はっ、隙あり。ふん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 。Oke, lanjut. Kore wa tsurugi? Ah, kowareta tsurugi yo. Kore ga shōko yo. Shio no majin wa teikou shita. Tada Moraxu ni wa katenakatta nda wa. Shio ire ya jōgi ni kurabete, kono tsurugi no chikara wa motto kyōdai de shou ne.もし直すことができれば、潮の魔人の力をみんなに見せることができる。確かに、負けた後に残されたものに見えるな。剣の断片が2つ。考古学的な見地から言うと、それは2つの文化財になる。契約に従い、そのうち一方しかお前はもらえない。どうしてよ。だってクリメントのやつはもう。ああ。だが、一点のみの契約はまだ有効だ。同時に二つもらうのは
契約違反になる。それは。なあ勝利、悪意はないんだし少し融通を聞かせたら。契約に融通はない。守るか破るかだけだ。ダメ、半分だけもらっても直せっこないわ。そしたら潮の魔人の力だって。私の信仰のために何が何でも。契約違反になっても構わないわ。決心はついたか。では代価を支払ってもらおう。勝利、岩食いの刑を受けることになるぞ。構わない。民を守るため犠牲になった潮の魔人と比べたらそんなの大したことないわ。どんな処罰でも構わない。私の信仰を守れるなら。女性を殴っちゃダメだ。それで許されるのなら楽だけどな。罰として真相を教えよう。真相？真相が私への罰？ああ、これから話す真相はお前が契約を破った代価だ。残念だが潮の魔人ヘウリアは強い魔人ではない。むしろ弱い。譲歩ばかりしてきた彼女は七神の座には登れない。敗者だ。何ですって？魔人戦争時代、魔人たちはテイバット大陸を奪い合い、力と知恵を尽くし戦った。しかし、ヘウリアは逃げることを選んだ。逃げれば、戦火の影響は自分と民たちに波及しないと思った。しかし、長い戦争の中で、譲歩は終わらない。そうしてヘウリアは土地をすべて失い、最後の居場所しか残らなくなった。いや、そんなの、ありえない。最後、彼女は民を守る武器すら持っていなかった。武器すらない？でもこの剣は。ああ。それは潮の魔人の遺物ではなく彼女を殺した凶器だ。凶器？違う、嘘よ。私の信仰を惑わすつもりなのね。事実を述べたまでだ。そんなバカな。さてはあなたもモラクスの信者なのね。騙されないわ。おい、勝手に行くなよ。 That was too much for her to take. What you say really is true, right? Satu. 罰だからな。そうでなければ俺だって話したくない。先へ進もう。そこにはおそらく彼女が真相を受け入れざるを得ないものがある。あ、ini ada dropnya apel dan lain-lain。彫像がどこかに逃げた？一体何が？塩と裏切りだ。Nggak ada box lagi kan ini? Oke, nggak ada. Ima ma
までのあれは何なの？彼らは何を見て、何をしたの？そして、一体何があったの？俺を信じられないなら、先へ進むしかない。あの時の出来事、この扉の先にある痕跡がそれを記録している。Nah ini Wanyan ここだ。ヘウリアだったものが崩れ、塩しか残っていない。これが彼女の最後だ。物語の続きだ。彼女の民はこの優しい魔人では誰も守れないと気づいた。魔人戦争は残酷だ。敗れた苦痛を味わわせるよりも、彼らは彼女を自由にしたかった。でもこの彫像たちは、どういうこと？どんな弱い魔人であろうと、それが死ぬ時に流れ出る力は凡人の体では耐えられるものではない。逃げられなかった者がこんな風になってしまったんだ。生き残った民は領地を離れ、岩王帝君の庇護を求めるためリーユエに行った。その子孫たちはヘウリアが残した魔人残滓による呪いを恐れ、ここに戻って彼女の怒りが静まるようにと剣を折って彼女に奉納した。だが本当はする必要もなかったんだ。最後まで抵抗しなかった魔人が自分の民に怒りを抱くわけないだろ。それでも受け入れられないわ。嘘よ、偽りの歴史よ、何もかも。私の信仰は揺るがない。今回も容赦ないな。それが彼女の払う代価だ。が、悪いことばかりでもない。しばらく動揺は続くだろうが、すぐに納得できなくても、事実を知ることはいいことだ。Pilihan lagi nih. You seem all too familiar with what happened to the God of Sal. You did not just hear rumor about the way to break the seal, did you?Satu. ああ、遠い昔の俺にとってヘウリアの話は戒めでもあるんだ。亡くなった神を信仰するのはいいことではない。ヘウリアでもモラクスでも皆同じだ。 The people of Liyue will understand that one day. ああ、さて、これから一緒に古雲閣に来てくれないか。あ、何するんだ。ああ、ここに来て、そして昔話をして、ふと懐かしい思いに駆られたんだ。
Akhirnya misinya kelar. Tapi masih ada lanjutannya. Dual Blade. Kotak emas isinya Dual Blade. Oke, langsung udah nyampe atas. 前にも言ったが、古雲閣の下には魔人たちが多く封印されている。今のリーユエは凡人たちのものだ。遠い昔に生きたヘウリアの置き土産をリーユエ港に持ち帰るわけにはいかない。ここで静かに眠らせた方がいい。So, what would you like us to do? 俺は一つの時代を終わらせた。その歴史をどう記録すればいいか、ずっと考えていた。歴史は記録できるが、その信憑性は不確かなものだ。今回の件はその証明になった。歴史をねじ曲げるほど、時間の力とは強い。本物の歴史を刻むためにより良い記録が必要だ。石に刻むのは良い記録だった。しかし変わらない盤石も世界も俺もいつか消えるかもしれない。勝利だからお前のことを思い浮かべたんだ。お前は様々な世界を旅する者。歴史をお前の記憶に刻めば、それはいつか別の世界にも伝わるだろう。旅人としてお前が記録すれば、テイワットの時代も歴史もバックアップを得たのと同じだ。So, that's why you wanted us to come with you.So you didn't just bring me as long to find treasure. サト。任重くして道通しか。さてと、そろそろ置き土産を海に入れるとするか。あ、なんで海に入れるんだ？言っただろう。ここには魔人が多く封印されていると。軍玉閣に再び封印されたあの渦の魔人オセルもな。数千年前、戦乱に満ちたリーユエで俺たちは戦った。魔人が封印された古雲閣も千年の時を経て、逸話と伝説しか残っていない。オセル、俺たちは敵同士だが、旧時代の対立は所詮、旧時代の思い出に過ぎない。ああ。ヘウリアの遺物は、お前が飲み込むといい。リーウェ港の霊石はこれで一つなくなった。天地万象、後世に任せるとしよう。 Oke, misinya Zhongli udah kelar. Tadi kayaknya bintang yang dilempar emas tadi. Ini kalau gua gacha ini bisa ini kayaknya. もう少しここにいようと思う。過去に思いを馳せる機会はそうそうないからな。
I feel a bit bad for the God of Sal. One of those relic cause Ocean to grow in power. What will you do now? いい質問だ。昔なら具体的な答えを出せたが、今は、まあ、王城堂の格系としての責務を果たそうと思う。もし今回の旅を楽しめたなら、次の記録もまた俺を呼ぶといい。ああ、bisa ngobrol lagi。もう少しここにいようと思う。過去に思いを馳せる機会はそうそうないからな。いい質問だ。今は、もし今nyoba gacha sekali。PT 1, 2, 3, 4 oke lah PT 5 doang。Yah biru kirain emas terlalu percaya diri gua。Oke lah jadi itu story dari Zhongli music。 Yap that is my Genshin Impact gameplay。Thanks for enjoying my video and see you next time. Bye!